Tau kiag ntag lauj. Tau kiag. Tsis pab nws. Keej tshaj yom. Keej tshaj. Tub keej tshaj lawm yom. Coj tseg sab nraud cia me. Peb mus noj dej hos. Tau kiag los tau tuaj zuag pais, ib kawg saud pais, zuag, ib kawg kiag, ib pab, Kom yus pab. Keej tshaj yom. Poob ne. Tab tom, tab tom lawm, tab tom, tab tom lawm. Ne, nqes zuag zuag, nqes zuag. Zuag, zuag, zuag. Muaj ib xyoos thiab peb hlis thiab keej no. Tau saud zuag zuag wb kawg pais, tsis pab ntag, zuag no no. Sab no. Los sab no, tos no. Los tom no, los tom no. Siv zog tshaj, siv zog tshaj. Keej tshaj. Keej tshaj, tub keej tshaj. Ua poob nws los khaws tuaj. Tsis yooj yim thuaj. Keej tshaj li na. Keej tshaj, tub keej tshaj, keej tshaj. Ua poob kav, saib no poob nram no. Poob ne, txhob txwm tshaj ne. Nce mas nws xav kom yus pab xwb. Nthi, no mas nce tsis kam. 11 lub 9 hli 2021. Yog ntxeev ces tau ua ntej mas. Txhob txwm tshaj li. Tau kiag li os. Tau kiag. Keej tshaj yog. Tsis sib pab li yog tuag kiag li os. Keej tshaj li os. Keej tshaj. Ib pab li saib tsuag tsuag. Yuav poob lawm tsis los khaws tsuag. Poob ne tsuag siav los. Sab sab no mas, kuv sab kuv tsis ua no mas. Keej tshaj tsuag tsuag, muab khaws cia saud vais, ntiab tog saud vais, mas daus mus, khwb lauj, khwb lauj. Ces ib pab ib tau laib mas no na. Thiaj keej tshaj. Tau ua ntej mas. Keej tshaj, keej cia saud vais. Keej tshaj lawm, kev ib pliag xwb dos tau yog thab nyab nyas tshaj plaws.